Mon cher frère, c'est ironique, n'est-ce pas? Ce que tu m'as fait t'a valu la mort, et ce que je viens de faire me vaudra une longue vie. Rien n'est juste en ce monde. Vis mon destin à présent, Eurydice, tandis que je vivrai le tien, de semi-immortel. Mon masque, c'est le jour. Sais-je ce qu'est l'amour? Bien que sublime amante, Orphée ne me voit pas, car je suis ici-bas lumière dévorante. Je ne suis digne que d'un messager des dieux tel que toi. L'un comme l'autre, nous sommes des légendes. Unissons-nous, Orphée, chantre de Thrace, et répandons les mystères de Dionysos que nous servons tous deux. Je l'ai dit à Ino, je ne peux éprouver l'amour. Tu refuses donc la maîtresse des Bacchantes, choisie par Dionysos? Oui, je la refuse, car je ne puis mentir, et je ne puis aimer. L'amour est blessure mortelle. Si tu viens à la connaître, ma griffe déchirera ton être et répandra le sang. Comme ton souffle est chaud, tout près de son oreille, comme vous êtes beau, prisonnier du sommeil. Mais un baiser pour moi, ce n'est jamais assez. Il faudrait que tu sois chaque instant de ta vie soumis à mes caprices, soumis à mes envies. Et mon ventre brûlant, nourri de vitriol, tranché, scindé, fendu, percé par un viol, te prendrait de ta chair un complet quartier, faisant du gras morceau un festin entier. Et ta pauvre Eurydice, aussi faible que l'air, n'aurait pas le bonheur de servir de dessert. Le voici donc, Orphée, le poète éternel, amoureux d'Eurydice, la semi-immortelle. Tu as scellé le sort de cet être magique en écrivant son nom dans ton livre tragique. Je vais tuer Eurydice, libérant son pouvoir. Et par ce sacrifice, je volerai sa vie, devenant millénaire. Cet après-midi sera la dernière fois qu'Eurydice viendra remplir sa banette quotidienne de mûres et de myrtilles. Les petites dryades partent à plusieurs, mais elles se séparent assez vite pour ne pas se disputer les fruits qu'elles voient presque en même temps. Je la mettrai en confiance. Je la regarderai avec mes yeux ronds et doux, avec mon air d'enfant, comme un serpent qui fascine sa proie avant de l'engloutir. Et tu te jetteras sur elle pour l'immobiliser. Alors je lui ferai sentir, de la manière la plus claire et la plus nette, qu'elle n'est qu'une mortelle. Profitez-en tous deux. Enlacez-vous. Dormez. L'amour mène à la mort comme la nuit au jour. Quand la flèche pénètre, elle blesse à rebours. Tant qu'on n'y touche point, elle est douce au-dedans. Mais quand on la retire, elle est rouge de sang. Je vais vous séparer, amoureuse adorable. Je vais scier en deux un tableau si aimable. Et vous rappellerai de ma griffe ardente ce que c'est que trahir la maîtresse bacchante. Tu serais un chat qui se cache dans les bosquets et qu'il faut déloger. Ou bien une oiselle, une petite oiselle blonde chassée par le chat et qui veut lui échapper. Et qui s'étouffe sous la patte du chat. Elle est morte. Quoi? Morte? Que fait-on? Elle a été mordue par un serpent.
Tu avais raison, Orphée. La femme idéale n'existe pas. Oui, j'ai voulu t'aimer, poète délicieux. Mais tu m'as affamé en voulant être aux cieux. Ta viande m'a tenté sous tes globes d'azur. J'ai voulu te goûter, te changer en festin, croquer dans un fruit mûr comme dans mon destin. Ta tête sur les pentes va être emportée loin. En fait, pourquoi? Pourquoi? Mais parce que maintenant je vais vivre 1000 ans.